Y dan, da ni'n dathlu hanner canlwn na efo'n gilydd. Ac i gyd-fynd ar box set, da ni am ryddhau DVD o'r uchel bwyntiau'r cyfnod. Ac am falle bwynt isal ydyd. Pwy ti'n feddwl? Sketches gwirion ma dde. Y sketches a'r canuion ar y DVD. O ia, cofiwch am y box set hefyd.